Lebuh sida tiga bejalai nengah kampung puang, dia iya bisi ensium bau rian. Iya lalu bejaku, Idung ku tak bisi nyium bau rian, ku iya. Sida lalu mansang ngiga pun rian. Enda bangat jauh ari sida, sida pun tetemuka pun rian. Remaung lalu manjung, Amat munyi ku nuan, tu pun rian, ku iya. Akai kenyang meh aku tu makai lagi, ku iya. Nama agi deh, sida tiga iya pen lalu ngupak sengupak buah rian. Nyu kerup-kerup chemadau makai buah rian. Enggi iya diempa enggau leka-leka. Udah semua sida tiga kenyang magang, dia sida lalu ngejang ke endur iya. Sida tiga lalu bejalai sehari-hari nya. Maya hari lemai ngaga lengkau arau ka sida alai diau. Chemadau seduai Remawang nyau ga mulai kediri. Sida sebelit lalu mupuk bejalai kediri. Nyau kelama-lama iya bejalai hari pan malam. Iya pan ngaga langgar arau ba menua nya. Ba menua nya ku cherita kelia mayuh orang parai beranak. Sida sebelit enda takut. Kira nyau lemai selemai dinga iya tak ngaga muji utai. Apu, tentu nya entu kulir, ku iya. Dambe iya daun pinggan ba endur iya gali, dichuntingka iya kapuk ba daun pinggan. Sepi iya tak tajam utai ngeramak daun pinggan nya. Antu nya lalu engkakai. Anang munuh aku, anang munuh aku, ku antu kulir. Enda aku munuh nuan, enda, ku Sirat Sebelit. Sirat Sebelit enda ga munuh iya. Dambe iya paku lawang siti ari temilah lalu dipantang iya ba punjung pala antu kulir nya. Antu kulir nya lalu bebali nyadi mensia. Gamal iya bajik bendar. Nadai indu menua kitai ngemajik nya. Meda indu nya bangat bajik. Dia Sirat Sepelit lalu deka ngambi iya ke bini iya. Seduai iya pan lalu jadi melaki bini. Nama indu nya digagaka iya Intan Bebali. Sirat Sebelit enggau bini iya Intan Bebali mupuk bejalai. Seduai bejalai enda ngetu. Semina tengah hari aja baru seduai ngetu merarau. Udah tembu makai, seduai iya bejalai baru. Ama melakang, ama napak mata hari tuju pejalai duai iya. Itan bebali tegar bejalai, nyau kechit-kechit. Sehari-hari nya duai bejalai. Hari lemai, duai pen ngaga langkau arau. Dinga seduai iya empeliau rengau-rengau ba kampung puang. Sandan duah-duah madahka ari telingkah sirang. Sida sebelit duai bini iya angkat lalu ngelulun berat seleka. Udah seduai iya tembu makai lalu bejalai mupuk baru. Lebuh seduai iya bejalai, dinga bunyi burung ke tupung memunyi ari kiba ama ari kanan seduai iya. Intan bebali nya nanya laki iya. Kati ko tua tu agi mansang? ku iya. Nadai utai nanggul tua tu, ku saut Silat Sebelit. Aku tu talan asai tak nyeregu-nyeregu asai bulu aku tu, ku bini iya. Nadai nya menyuh leman, jalai meh tua, ku Sirat Sebelit nyaut bini iya. Nyau kelama-lama seduai bejalai. Lebuh ninga utai semetik ngetu ga seduai iya. Sekali didinga seduai iya nyau kachap-kachap munyi utai enda bangat jauh ari seduai iya. Tentu tu menua Antu Bam, ku Sirat Sebelit. Anang enda ngadang tua antu bam jai endar, ku cherita tusui orang, ku iya. Tambi sida sebelit mata antu gerasi ke dulih iya suba. Nya dibiau ke iya kiba kanan. Dinga seduai iya munyi utai nyau ke dudus. Kayu mesai betis ambih tumbang. Nya meh, ku kira. Nya meh, ku sida sebelit. Nadai ga sida berani taja sida antu, ku sida, ku iya. Bekal sida sebelit nyumbih. Seduai melaki bini beridup ke buah babas. Barang utai tau. Seduai iya bisi ensium bau asap. Nyau semak ke semak. Peda seduai iya bisi rumah panjai sebuah ba puak kampung puang. Sida sebelit lalu ngangau. Tau ditiki temuai rumah tu, ku iya. Tau niki meh, ku orang nyaut. Seduai iya lalu niki ke rumah. Rumah nya bisi 70 pintu. Seduai iya diau ba rumah tuai rumah. Nama tuai rumah nya Santubong. Kira tujuh hari tujah malam seduai udah diau dia. Tuai rumah nya lalu nanya penatai seduai iya. Sida sebelit nusui penatai diri. Tuai rumah nya berasai sinu ati ninga penusah seduai iya. Sida sebelit lalu nanya Santubong. Aku deka nampung rumah nuan ditu. Aku deka nyadi nembiak nuan baka orang ke bukai mega, ku iya. Aku udah ninga pemerinsa duai. Aku sinu bendar ke seduai melaki bini. Aku arapka nuan tau diau begulai enggau kami ditu baka diri menyadi. Ke penudi hari ila ti nuan ngayah mechah ke rumah kami, nuan tau diukum ditunggu enggau adat, ku Sentubong nyaut iya. Seduai lalu nampung rumah panjai dia. Sekumbang seduai iya udah diau di rumah Sengumpung, enda ga kala lapar. Genap setaun selalu bulih padi. Intan bebali maya nya nyau betubuh bisi. Iya enggai makai utai manis. Iya selalu meliur ngeludah pedis perut. Sirat sebelit pen nurun ngiga buah maram ngagai kerapa. Sehari-hari nya iya ngiga buah maram. Nya endang madang buah maram. Dipantap iya, ditepu iya dalam selabit. Nyau kelama-lama penuh mega selabit iya. Iya pulai meresak tanah payak. Ama meh iya tepuruk naka pala patung. Bebendar iya ngama buah maram. Lemai nya gaga bendar bini iya Intan bebali makai buah maram. Intan bebali nyau ngandung sarat. Semilan bulan semilan hari kandung iya udah. Iya lalu beranak. Anak iya indu. Meda iya indu, iya lalu dikangauka nama Dara Jegit. Sirat sebelit ngetauka diri. Iya enggai nuruk orang bukai laban umai iya jauh ari umai orang bukai. Sebulan-bulan nya meh iya ngetau. Nyau mayuh mega orang udah badu. Bisi sekeda sida ke serumah ke sinu ke iya, sida nulung iya ngetau. Ari nulung sida serumah, dia umai iya ambis ketau. Udah tembu ngetau, iya lalu berangkut. Lanji diremak iya berisi lapan pasu kerang. Semua sida serumah rindu bendar meda pemagas. Pengering enggau pemerani sida sebelit ngereja pengawa. Utai tembu Intan bebali begindu, iya lalu ngenyam tikai. Sampai 20 lembar tikai tembu ayam iya Dara Jegit nyau tau singit. Dara Jegit besehari-sehari bemalam-malam iya enda ngetu nyabak. Ama nyerarat ama ka luput. Mata iya nyau mirah. Maya iya kena tegu nyau munyi ke digetil. Intan bebali enda liat ati lalu ngetil iya. Tu munyi iya ngenu anak iya. Nadai orang bukai, nadai orang baka nuan tu. Iya ga jai gamal, asuh empa antu, nadai guna nuan tu idup. Sida sebelit nganu bini iya. Naka ga nuan tu kau, enggai beibun. Uji nuan diasuh empa antu, nadai orang ngemangah nya. Enda nemu diri suba, enda nyadi anak tua tu. Uji aku nanya kitai serumah ke bisi penembu penemu ngubat anak tua tu. Sida sebelit pun lalu ngasuh manang gundai temawai ngambi ke meda nama utai ngayah dara jegit. Manang gundai madahka anak iya tu dayah ke antu buyu. Buyu nya buyu nyumbuh. Kati nuan nemu jalai ngubat iya? Ku iya. Aku nemu ka jalai ngubat anak nuan tu. Upah aku manuk lebang siku, duku sebilah lalu puak kumbu selambar. Barang ke nuan meh, ku Sirat Sebelit nyaut iya. Ari pen lemai ari pen nyau lemai. Sirat sebelit lalu ngaga pandung di ruai. Udah nya Manang Gundai lalu belian. Nyadi Dara Jegit nya ko penemu Manang ndayah ke antu buyu. Buyu iya buyu nyumbuh. Nya alai Manang lalu belian bebunuh buyu. Piring udah sedia ba chapan. Nya diengkah Manang ba semak mua pintu luan bilik. Iya lalu regau-regau ngangauka leka pelian. Iya ngangauka buyu nyumbuh nya datai kia. Lama Manang udah pelian, dinga meredup utai dipantap iya. Bisi besimbur darah. Dinga rauh-rauh nyawa nyumbuh ba ujung bilik. Udah, ku Manang. Parai antu nya ulih aku, ku iya. Tembu Manang nya belian bebunuh bebuyu. Tembu Manang belian bebunuh buyu. Nya baru nya baru iya belian ngambi semengat. Ulih ga semengat diambi iya. Nya alai Dara Jigit lalu gerai. Upah manang dikeluarka sida sebelit magang. Gaga sida sebilik meda Dara Jigit udah pulai gerai nyamai sebaka selama. Sida sida sebelit menyanak diau ba langkau umai. Dara Jigit pen nyau besai. Ari siti sida sebelit nurun ngasu. Iya ngasu ngagai punjung umai sida. Ngasu meh iya sehari-hari nya mai ukui dalam kampung. Dara Jegit seduai indai iya tinggal di langkau. Indai Dara Jegit seruran gisai-gisai empa kutu. Iya ngasuh Dara Jegit ngiga kutu ba pala iya. Indu kutu amat mayuh ba pala iya ngenjang chelum. Dara Jegit ngelam kutu ba pala indai iya. Nyau mirah jari iya laban indu kutu. Nyau kelama dia iya tepeda ka utai baka teka ba punjung pala indai iya. Nama utai tu indai? ku iya. Kutu nya meh anak, ku indai iya. Iga kutu ngemesai-mesai tu, ku iya. Kati ko enda besai, iya ga kenyang, ku indai iya. Gelam tu indai, ku iya nundi indai. Gelam meh lalu chabut, ku indai iya. Dara Jegit ngelam lalu nyabut utai nya. Peda iya tak paku lawang. Tekala nya indai iya. Tekala nya indai iya lalu bebalik nyadi antu kulir. Iya lalu makai darah jegit. Iya pen lalu parai. Indai nya indai iya lalu lesap pulai nyadi antu baru. Sirat sebelit pen pulai ngasu. Iya bulih babi indu siku mesai mendar. Datai iya di kaki tangga iya lalu ngangau intan bebali. Dikangau iya nadai ga nyaut. Tiga kali iya ngangau lalu nadai ga nyaut. Niki iya ke langkau, peda iya benanau darah ba tengah tikai. Iya lalu belanda beguai-guai pulai ke rumah. Datai di rumah iya lalu nusui ngagai orang, madahka bini enggau anak iya nadai ditemu tunga. Kemas sida beradu lalu nurun. Sida nurun ngiga pengelanyau dara sida nurun ngiga pengelanyau dara jegik seduai indai iya. Sida sebelit bejalai dulu nguluka bala. Datai sida ba langkau umai lalu ngiga seduai iya. Giga sida iya dia lalu nadai temu. Dinga manuk tau engkukuk babi baus lari. Udah nya baru Sirat Sebelit ingat ke pantang bini iya. Iya ingat ke paku lawang ba punjung pala bini iya. Enti dichabut, iya bebalik nyadi antu kulir baru. Sirat Sebelit lalu mai orang pulai ke rumah. Datai di rumah iya lalu nusui pasal penatai bini iya. Sida serumah lalu takut bendar bejalai kediri. Antu kulir nya seluran bemunyi ngelingi rumah sida iya. Sirat sebelit lalu diau serumah enggau sida Santubong. Iya ngidupka diri baka orang mayuh bumai betaun.